Aduh, sapa ini da bawa ni Jack rupa? Pagi. Eh, selamat pagi. Kiapa ada so bawa lari Utu pe Jack? Ada pinjam dulu pa Om Utu. Aduh, lia le Jack mo bajalang so malas. Nah, kalo kita lia-lia kwa di Manado ini so jarang orang bawa-bawa bendi to. Kong ada bawa? Iyo, kita bilang, "Om Utu, kita pinjam dulu boleh?" Nyanda mo mancari. Cuma mo pasiar-pasiar, taputar-putar. Jalan-jalan, ha. Mar ta lia Jack rupa nimau bajalang. Iyo no, Jack rupa lagi. Cuma berapa langkah Jack so berhenti. Jack rupa lagi sedih ini hari no. Dingin sto Jack bilang. Mungkin dingin karena ujang-ujang. Jack bilang nda ada selimut. Eh, mar selamat pagi. Pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Nah. Salam sehat. Apa kabar? Kiapa kong so ganti pa Utu dang ini? Utu lagi? Om Utu ini lagi apa ini, kang? Liburan. Aduh, Utu liburan di? Di Rumah Sakit Prof Kandou. Aduh, musti semangat Om Utu, eh. Semangat. Nyanda usah pikir-pikir, toh. Samua ada jalan keluar. So bagitu. Samua so terbaik itu, toh. Noh, itu. Berarti, oh, musti seperti ini, musti seperti itu. Istirahat jo dulu. Istirahat dulu. Karena torang dua mo bacarita. Torang dua mo baober pagi ini. Mo baober. Pagi-pagi, pokoknya selalu, setiap pagi selalu kita ajak manja torang bersyukur, toh. Bersyukur dalam segala hal. Banyak masalah yang torang alami, ada masalah yang torang alami. Setiap ada masalah, kalau torang mampu melewati, enak sekali, toh. Betul. Toh? Betul. Sadap sekali. Mar kalau baru masalah kecil, so bapikir, so pusing, so letih, lesu, so lemah. Aduh, masa lagi. Kan samua tergantung torang, toh. Betul. Torang pe diri, torang bikin kuat. Kita, kalau kita pe prinsip nih, ngana kan, Siska nda pernah lia kita sedih, toh? Iyo. Ngana nda pernah lia tahu kalau kita ada doi atau nda. Betul. Nah, ngana nda pernah lia kalau kita ada masalah. Karena apa? Kita ada masalah, kong kita dang mo sedih, kita sama so ada kwa. So mo tadobol, kita pikir bagini, sudah jalani jo, so jadi kwa kita mo bapikir. So kong kali kita ja bagini, kalau kita terlalu kuatir, terlalu tako, kita ja bagini kita, eh. Aduh, Tuhan bilang, "Ngana nda percaya dang pa kita." Bagitu. Pandang enteng ini. Oh, pandang enteng. Sudah jo dang, ta mo kase te jalan keluar. Itu. Jadi bagitu. No. Jadi, aduh, nda, sudah. Betul. Pokoknya biar masalah apapun, tetap kita jalani. Nah, sapa-sapa dulu dang. Hah? Mo sapa-sapa? Oh, belum. Jalani dulu. Oh, jalani dulu. Karena apa? Siska, pagi-pagi begini kan banyak yang banyak mengeluh, banyak yang sedih-sedih, apalagi yang sakit, nyanda usah kase yang terlalu bapikir-bapikir, toh. Apalagi kalau umpama ada masalah, nyanda usah. Pokoknya torang apa, jalani jo. Kalaupun ada masalah deng orang, ya biar jo. Jangan terlalu marah-marah. Biar jo. Jangan nyanda ada kesalahan bikin kesalahan, to. Betul. Kong selalu mo rasa tu hidup ini paling susah. Ada to ngana ja lia? Ada. Hidup ini terlalu paling susah, paling siksa, paling setengah mati. Betul. Padahal torang yang ja bikin sandiri tong pe hidup bagitu. Torang yang khawatir berlebihan. Mar kalo ngana, Siska, tu ja lia, amper mirip deng kita. Oh, bagitu. Ngana pe model, betul ko, Maling. Puji Tuhan. Karena biasanya orang kalo so dekat deng Tuhan, to? Ih, musti bagitu. Iyo, kalo tong dekat deng Tuhan, torang berharap pa Tuhan, musti percaya diri. Mo berharap pa manusia. Betul. Ya, pa manusia dia bilang ini hari dia bilang A, eso dia bilang B. Kurang kaki sampe Z. Tu manusia mana itu, eh? Sapa dia itu, eh? Manusia luar biasa. Ma torang mo salam dulu, Boleh. Kang. Torang mo salam pa apa yang ada di rumah, di rumah tangga, to, di rumah makan. Baru di mana le? Rumah sakit. Di rumah kopi. Rumah kopi. Rumah sakit cepat sembuh, to. Iyo. Ya, hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah mengeringkan tulang. Betul. Utu kalamaring da pi rumah sakit. Kong? Dia bilang bagini, "Tin, kita mo pi kontrol dulu. Besok kita belum mo baober." Oke. Karena mungkin, ya, kong kalamaring langsung dapa tahang. Dapa tahang? Oh, dokter sayang. Dapa tahang, dokter sayang berarti, ya. Cie, Om Utu, dokter sayang. Cia dang, istirahat dang di rumah sakit, di bagian jantung dang. Cie. Kita tacuriga kwa ni Utu ini dia mo pasang ring tinju. Oh. Ta lia-lia dia bermain tinju sto no. Oh, mo pasang ring tinju sto dia. Siska. Semangat, Om Utu, ne. Semangat. Nyanda usah banyak bawa pikir-pikir. Banyak yang ja pasang ring, napa sehat-sehat, tetap olahraga, to? Iyo, betul. Untung jo iko langsung dapa tau. Mar kalo nda, to? Nda terlambat, kang. Kalo terlambat, kong langsung jatung, bagimana? Iyo. Mungkin yang laeng le ada, kang, pendengar, semangat, iyo, semangat samua. Yang lagi sakit. Torang mo salam dulu torang pe lansia, oma, opa, tanta-tanta, om-om, nyong-nyong, nona-nona, deng ade-ade. Nah. Baru, Siska, torang pe pemerintah dari pusat. Kalo dari pusat, sapa? Presiden. Baru wakil presiden. Baru MPR, kabinet, DPR, ya, kabinet merah putih, iyo, menteri-menteri, samua. Baru torang mo di daerah. Mulai dari Pak Gubernur, terus? Wakil gubernur, terus? Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Berarti ngana waktu sekolah dudu di muka. Nda mo lupa torang pe di kecamatan. Betul. Di kelurahan le. Abis kelurahan di mana le? Abis kelurahan di Di desa, no? Oh, di desa, kang. Iyo, iyo, iyo. Kalo di Manado kan, dang, meweteng katu, ngana so lupa RT, RW. Hukum tua masih ada? Iyo, lurah dan hukum tua. Lurah. Oh, iyo, iyo, iyo. Jang, jang lupa, Siska. Apa itu? Yang ja jaga-jaga keamanan pa torang. Oh, dodo. Sapa? TNI, Polri. TNI, Polri. TNI Angkatan Darat, apa lagi? Laut, udara. Baru kepolisian. Nah, siap 86. Oh, bagitu, eh. Torang mo salam juga tong pe tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat. Baru torang pe pendengar yang pegawai-pegawai ASN. Nah. Selain ASN apa lagi? ASN, P3K. BUMN. P3K aku tu so lupa. P3K kok so termasuk ASN dia? Oh, iyo, kan, betul. 11-12 jo. BUMN. Iya, BUMN, baru pegawai swasta, buruh, pedagang, toh, sopir. Iyo. Para dosen, guru, dokter, perawat. Ja badengar so dorang? Aduh, banya. Kita mo bilang, Utu, waktu dia baru baperiksa pertama, dia kan dari baperiksa di Rumah Sakit Tondano. Jadi dia dirujuk ke Rumah Sakit Kando. Kando. Serta dia dalam sementara baperiksa, dia pe maitua ada dudu. Sementara baperiksa, kong dokter tanya, "Tinggal di mana, dang?" "Oh, nama sapa ini?" "Tinggal di mana, dang?" "Oh, di Tondano, di Ulawan." "Oh, berarti dekat deng do Utu, kang." Kong Utu pe maitua bilang, "So dia no tu Utu." Aduh, sampe dokter kanal, kang. Dokter, depe nurse, samua perawat ja badengar. Oh, kata aman samua. Berarti Om Utu di sana. Jadi Utu dorang mo sayang. Iyo. Utu bilang pa maitua, "Nak so bawa makanan jo dokter deng depe nurse mo bawa akang makanan." Mo kase akang. Jadi Utu, Batenang. Utu untuk sementara mulai kemarin so istirahat. Istirahat di rumah sakit Prof Kando. Mo salam tu yang mendengar di radio kecil, radio basar katu, Siska. Baru yang mendengar di YouTube RRI Manado batonton. Tonton yang Anda dengar, baru di TikTok dan di FB. Facebook RRI Manado. Iya. Baru yang ada di, badengar di oto kebanyakan sekarang pagi-pagi, toh? Terestrial, kang. 94,5. Iya, 88,2. Baru yang badengar di aplikasi? Iyo, ini RRI Digital, iyo, gitu. Baru yang badengar di, apa lagi? Di bengkel-bengkel, di pasar, di kobong-kobong, le to? Di pompa-pompa bensin, di kapal, di rompon, di rakit. Kalu nda mo bilang, dorang mo WA pa torang. Masa? Torang dang, torang pe hiburan, iyo, di rakit da WA, di rompon, di kapal. Oh, torang dang nda ja salam. Cuma itu kata tu hiburan pagi-pagi. Pokoknya samua-samua. Deng, apa, Siska, ngana kan bangun pagi-pagi, tarasa ngana lebe dulu bangun dari kita. Karena ngana so tugas dari subuh. Nah, dari masih ba ujang tadi. Iyo, kita tadi alarm 4.30. To? Alarm 4.30, jadi kita so bangun. Mantara depe mama deng papa da antar tu kaka da ka Jayapura. Jadi kita oma ambil alih jaga cucu. Wih. Jadi pagi-pagi le so bangun. So bangun 4.30. Memang kita pe jam bangun jam 4, 4.30. Ada dikit tu ujang tadi pagi, Tante Tin. Sapa kita? Kita nintau. Oh, sempat da ujang. Kita bangun tu ujang so berhenti. Oh, so berhenti, kan? Kita lia, aduh, dari ujang, bagitu. Tu ujang nanya datang-datang kong deras skali. Ujang lebat skali, kong cuma balewat bagitu. Kong ada itu dang. Tadi jam 3. Kong kita nintau. Oh, jam 3 kote kwa. Kita 4.30 baru tabangun, no bagimana? Odoh. Biasa kita kalau mo masa jam 4, mar karena ini nyanda mo masa, mo masa untuk mo bawa bekal, jadi nda bawa bekal. Jadi harus ke kantin Om Ami deng Tanta Ros. Tanta Ros. Menuju torang tu ansa bantar. Sekali-sekali berbagi tu berkat, katu, to? Betul. Mar ta mo bilang pa ngana, apa kote ini, kan ini kan tanggal 31. Tu banyak kan yang apa, yang beking-beking apa, ini, acara-acara Tulude. Tulude, to? Oh. Jadi, torang pe fans Pro 4 mo beking sabantar? Beso. Beso. Acara Tulude. Dan, iyo, mudah-mudahan kan tu dikaitkan dengan, apa, FKP, dengan, apa, kru RRI, samua deng fans-fans, to. Kalau ada yang masih nintau dang, Tante Tin, apa ini Tulude sebenarnya, so? Ini kwa pesta budaya, budaya Nusa Utara, Sanger. Tulude, jadi, kunci taon. Kayak kuncikan, kang. Acara kuncikan. Tapi ini kita dengar-dengar di pemerintah Kabupaten Minahasa juga, dorang ada mo gelar ini acara kuncingan tahun baru. Minahasa. 2000, Minahasa. Dorang mo laksanakan pas hari ini, tanggal 31. Oke. Di? Di lapangan Sam Ratulangi Tondano. Oh. Ini jam 3 sore. Kalo Siska ngana suka pigi, ngana singgah jo pa kita, kong tong dua pigi. Oh, jadi ada mo pesta rakyat, dang? Iya. Oh. Karena kita juga termasuk masyarakat Minahasa, to. Jadi kan banyak hiburan pasti, ada atraksi-atraksi budaya yang khas Minahasa. Jadi itu. Jadi, aduh, ini yang torang pe kepala dinas komunikasi dan informatika Minahasa, Ibu Maya Kainde, dia bilang ini kegiatan ini terbuka untuk umum. Tu di Minahasa, kang. Jadi harus dihadiri seluruh masyarakat yang suka mo hadir. Jadi, kalau suka mo lia ini, dorang mo beking kunci taon ini, silakan ke lapangan Sam Ratulangi Tondano, to. Kalau di Manado kan biasa figura, iyo, ada figura biasa. Kalau di Tondano rame berarti sabantar, kan? Rame, karena jadi dorang beking, kalau umpama adat, kalau pesta rakyat kwa, kunci taon. Berarti dorang kunci taon, bukang tulude. Tapi kalau tulude itu, to, itu harus ada kue tamo yang dorang mo bawa bajalang. Adat begitu, kan? Ada, iyo, baru ada depe tua-tua yang mo baca apa, doa bagitu, kong dong mo potong tu tamo itu, no, itu bilang tulude. Nanti di Studio 3. Kalau tulude. Iyo. Jadi katu, jang lupa panitia juga yang mo beking tulude, to. Di mana pun ada yang mo beking yang Tin deng yang Siska nintau, jang lupa tu sampah-sampah. Betul. Biasanya bagaimana kalau acara? Ododo, tabiar-biar. To? Jadi, sampah, dorang sebenarnya kwa ada yang sedia tampa sampah, tapi ada juga masyarakat yang cuma sambarang-sambarang buang. Ah, ini no. Kalau dong so sedia buang katu pa depe tampa sampah, to? Berantakan skali dang, Tante Tin, kalau habis acara. Betul. Dos-dos. segala macam itu tisu-tisu, Padahal, kang, botol-botol mineral. Depe panitia kan so babilang lengkali, Tante Tin, sudah kasih pengumuman sebelum bubar, angkat dulu sampah masing-masing, jangan se tinggal sampah. Iya. Mar masih ada tetap. Tetap ada. Itu masyarakat yang belum sadar untuk menjaga itu kebersihan, menjaga itu lingkungan masih banyak, Siska. Kapala batu, kang. Mar, kali kita ja pikir bagini, kalau kita dang. Karena kita bukan jarang, nyanda sto kalau mo buang sambarang-sambarang. Jadi umpama kalau dia sampah kering, ta isi pa ta pe tas jo. Sama. Nanti di mana ada tampa sampah, kita buang. Buang. Situ bagaimana? Nah, sama begitu, no? Isi di tas masing-masing. Kong kita itu manusia paling, kalau makang di rumah makang, Balap-balap ini. Kalau perlu tahu, kita mo ator tu tisu, kong kita mo lap tu meja, kong orang yang paling, tu pelayan paling suka kalau mo angka di saat di pa ta pe meja. Ada orang kan kalau makang begini. Ih, sama, bah. Iya. Sama sekali. Ada orang kalau makang ambor. Torang kwa so bayar nyanda. Betul. Kita nimbole, kita mo lap. Sama. Kong kita mo isi jadi satu tu sampah-sampah, to? Iyo. Kalau umpama ada di situ ada botol mineral kosong, ta so mo isi tu tisu yang Sama. Oh, iya. Sama. Jadi orang mo angka so bersih. Kurang tahu angka, kurang mo cuci dang tu piring. Memang ada katu yang bilang bagini, "Hi, dorang digaji for itu." Oh, jangan, kita nimau. Justru kita nimau bagitu. Betul. Apa salahnya memudahkan dong pe karja itu? Mar kadang kata bagitu, orang kalau misalnya di mana pun dia jaga, apa kote, fasilitas umum, atau di mana pun torang berada, kong torang se bersih, bagitu lagi di toilet umum. Kita itu kalau di bandara atau di mana di toilet umum, kalau ngana tahu, kita itu abis dari situ kita mo lap deng tisu yang kita mo kaluar. Iya. Supaya kantong bersih. Sama. Ya, kita mo sebelum pake lap. Iya, sebelum, mar sesudah? Nda. Oh, kita ada. Jadi orang mo maso. Kurang tahu dudu. Iya, kita begitu. Ini tuh kebaikan-kebaikan yang tersembunyi. Yang tersembunyi, yang maksudnya torang peduli dang. Iya. Kadang itu ja terjadi bagaimana? Tergantung torang pe pikiran. Kalau torang pe pikiran bersih, oh, dari torang pe hati, torang pe pikiran, torang mo bersih di mana pun, betul ko maling. Jadi dari rumah torang so bersih, torang pe di luar, torang di mana pun torang berada, pasti torang akan mo jaga tu. Tabiasa dari rumah biasa itu kan. Kita saja mo lia kalau ada ta, dong bilang talimburan, takacobal, ta mo ator-ator, no, begitu. Oh. Kita saja di ruangan apa, agenda setting, kalau ta so mo pulang kantor, masih ada orang dudu sebelah begini, kursi-kursi ta so mo se maju samua. Itu ada dong bilang OCD le, Tante Tin. Iya. Jadi dia boleh lia yang berantakan, dia mo se rapi, no? Kita begitu. Ada le sama di sini, Aidil. Oh, iyo, kita begitu. Sama deng Tante Tin. Jadi kita mo ator, begitu juga pulang di rumah. Pe pulang masih deng tas, kong kita lia di meja, ta mo angka-angka, kong kita mo. Kadang ada banyak gelas bilang begini, Hobi. "Kiapa le ni tentara ada berbaris pe banya di meja?" Kalau gelas. Itu gelas-gelas. Oh. Karena ta pe mak pe istilah. Kalau dia cuma begini, "Kiapa ni tentara ada berbaris, kong nda angka-angka?" Gelas-gelas kote ada berbaris di situ. Dulu kang, Tante Tin, kalau cuma bilang akang bagitu, torang so langsung angka capat-capat, Oh, kalau anak-anak sekarang, torang bilang dong angka kaki dong cuma ada haga. Nanti suruh. Atau minta tolong. Suruh lagi lah, ada yang badiri. Memang katu beda zaman. Iya, beda. Jadi katu, ini kita cerita kita pe pribadi, ya. Iya, betul, betul. Ta nintau katu ngoni. Ternyata kita dengan Siska ada kesamaan. Ada kesamaan, toh? Tu kebiasaan, kebiasaan-kebiasaan kwa itu. Duh, kita le gelisah, gerah dang kalau mo lia le ada orang kong nyanda bersih dang, Tante Tin. Mar banyak sekali yang di jalan. Ini yang bikin kita miris. Minta maaf, minta maaf kita, toh? Kalau mo pi pa orang pe rumah, biar dia kasiang orang cuma sederhana, pigi sto mo minum di gelas plastik, ta musti lia tu depe kebersihan. Kalau nyanda, kita nyanda mo minum, betul. Ta so tau. Tu hari pernah Tante Tin da pigi, ada acara, ta nda usah bilang di mana, eh. Kong dong da selewir, ta lia ada orang da live. Tante Tin nya ambe, ta bilang, "Oh, dia rasa kurang steril ini." Aduh, biar iya orang katu sederhana, mar kalo kan dapa lia. Betul. Dapa lia dia bersih deng kotor. Eh, banyak, Tante Tin, tu rumah-rumah yang depe lante masih tanah banyak le to. Ah, iyo. Mar bersih-bersih. Iyo. Kita makang sadap-sadap. Dong pe dapur dudu pa dorang itu, tapi maksud. Betul, betul. Eh, kong kita pe orang kok bagitu kiapa sto? Sekarang kita mo tanya, co ngoni taru kira pa kita, kalau ja pi acara. Pernah kita makang buah segar di acara? Oh, nda pernah. Karena Tante Tin da bayangkan, dong da potong tu buah, kan? Kita pernah lia, mar berapa tahun lalu. Iyo, iyo, iyo. Dong da potong-potong tu pepaya. Oh, tuh. Ko ada anak-anak, mulai sekarang ta pe anak dia bilang, "Mama kan jo kwa, biar jo nyanda, kita cuma makan ta pe buah yang tara pegang sandiri." Mar ada katu yang pake plastik, sarung tangan, to. Tahu dang, cuma torang ni mo lele. Kita katu nyanda katu so mo kotor, nda. Iyo, iyo, iyo. Cuma karena kita so lia tu bagitu dang, kong kita so jadi nimau. Tabayang-bayang, no? Kong dong jo bagini, "Hei, dapa buat, eh?" Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, tara bilang. Tara mo makang. Jadi itu dang, maksudnya torang pe kebiasaan-kebiasaan itu, kebiasaan. Jadi, nda apa-apa dang, kase inga to, kase inga tu orang-orang yang bicara kebersihan. Apalagi to, apalagi sekarang so musim ujang. To? Torang dua mo angka ini tentang cuaca jo. Aduh, iyo, komang. Bagaimana menurut ngana, Betul, Siska? Setuju, setuju. Ini musti torang waspadai skali, to. Karena bagaimana? Ngana pernah dengar apa begitu? Ih, da, tu baru kita da alami sandiri jo, Tante Tin. Mo datang ka kantor ini, so mo jam 8 malam. Kong? Jam 7. Oh, ngana dinas jam 8? Iyo, 7.30, so di SPBU Tikala. Kong? Kong dia curah ujang. Curah ujang. Nda pake jaket ujang karena memang nyanda ujang to. Mampirlah di minimarket to. Oh iya, ada di situ. Aduh, kong dia bage keras skali, cuma 15 menit, Tante Tin. Kong berhenti? Langsung banjir di muka minimarket. Oh, itu no. Itu. Aduh. Kita bilang, langsung banjir mata kaki. Nah. Ada Audi, Audi pena, nda tahu. Iya. Bayangkan cuma 15 menit langsung. Iyo. Kong kalau dia bage satu hari, satu malam. Ah, itu dong bilang tu ujang balewat, dang. Ah, cuma ujang keras itu. Keras skali. Tu ngana bilang hampir siang itu baru-baru. Nah, tadi lagi terjadi ulang. Sekitar 15 menit lagi cuma. Jadi katu itu, maksudnya begini. Ini kan cuaca memang pancaroba, berubah-ubah terus, toh? Aduh, iyo. Iya, torang nintau, selalu prakiraan. Prakiraan berarti kira-kira, toh? Jadi katu walaupun dong sampaikan, belum tantu dia bilang sementara ujang, kurang kaki dia panas. Betul. Dia bilang panas, kurang kaki dia ujang. Iyo. Iya, toh? Ada bilang di laut gelombang cuma tinggi? Tinggi, tau nyanda. Tau nyanda. Jadi, apa ini, BMKG selalu dorang keluarkan ini peringatan dini, toh? Cuaca selama ini harus berhati-hati, baik yang di laut, toh, maupun di darat. Jadi apa yang rupa katu terjadi tu baru-baru di Minahasa, eh, bukan, di Kotamobagu sana, toh? Yang ada longsor. Longsor. Kan torang nintau katu. Betul. Kalau mo terjadi longsor, sampe ada yang meninggal dua orang, toh? Betul. Jadi, tetap torang selalu waspada, hati-hati. Selalu torang lia, apa ya, peringatan dari, apa, BMKG. BMKG. Torang musti bagimana? Torang yang tinggal di ketinggian, toh, yang tinggal di tepi aliran sungai, baru torang pe got-got itu yang nda ja se bersih. Aduh, itu no. Kalau torang tinggal di ka atas, kita kan pe rumah paling tanjakan, toh. Puncak. Nah. Oh, ngana kan so pernah Puncak Winangun. Nah, kalau katu torang nda se bersih torang pe got, misalnya banya sampah, serta ujang kamari tu sampah pigi pa orang di bawah kasiang. Oh, katu, eh. Dorang yang terima. Iyo toh? Kalau torang nda bikin bersih, tapi juga bisa juga kena pa torang. Oh, iyo. Iyo toh? Bisa longsor atau apa. Kalau so taprop dengan tu sampah-sampah deng pece-pece, aer so meluap toh di situ pasti. Gimana? Boleh mo longsor no tu tanah-tanah, apa samua, boleh mo jatung ka bawah samua. Mar mudah-mudahan nda jauh-jauh kan, no? Iyo, jauh kan. Tetapi tetap waspada, tetap waspada. Dong bilang, kalau so ujang keras, jangan tidur nyenyak. Nah, waspada. Tidur sama deng ayang. Betul. Ayang kan tutu mata goyang kapala. Ulang dia buka, dia tutu mata, dia goyang kapala. Dia bilang, "Aduh, kita cuma tidur ayang tadi malam." Bagaimana tidur sama deng ayang? Tutu mata, buka mata, goyang kapala. Tutu mata. Kalau so nda ujang, baru tutu mata terus, eh. Baru tutu mata terus. Sama deng kalau misalnya boleh le, orang-orang Manado kok sekarang so banyak ja ba live to, Tante Tin to, di Facebook. Jadi katu banyak yang kalau ada apa-apa di mana-mana langsung ja live. Buka-buka Facebook. Jadi sekarang so di media sosial itu. Jadi langsung dapat tahu, ada, iyo, jang lewat situ. Ada, iyo, ada pohong rubuh atau cabang patah, oh, jang lewat di situ. Atau ada, ini ada jalang rusak ini, depe lubang basar skali, jangan lewat di situ, atau menghindar sebelah kanan atau bagaimana, toh? Cari alternatif lain, dah. Jadi, melalui media sosial juga ada informasi-informasi, toh. Betul. Tapi jangan kasih informasi yang nyanda benar. Iyo. Toh? Bilang, "Oh, napa ada kebakaran di sini?" Aduh, langsung datang ini pemadam kebakaran. Nintau da bakar sampah, kote. Aduh, Kasiang salah dang. Sama deng kemarin kan Tante Tin ada musibah le kang. Di mana, di mana? Di Hengmindang. Oh, iya, kebakaran rumah makan di Tinoor. Jadi harusnya dorang so nyanda lewat situ no, kalau misalnya dari Tomohon mo ka Manado kang. Kemacetan terjadi kemarin. Iyo. Jadi yang di Tondano boleh iko Kembes. Ba-update-update di media sosial. Baru iko mana kalau dari Tomohon sana, iyo. Jadi lia-lia jalan alternatif to. Betul, betul. Itu padahal musim ujang. Ma torang mo pi tau tu dia mo kebakaran to. Torang kan nda tau. Eh, mar Tante Tin, soal tu ba-live dang, kalau ada musibah bagitu to, ini kan banyak pro kontra masyarakat. Mo ba-live dulu, mo kase info pa masyarakat yang lain, atau mo tolong? Iyo kan. Kang, bingung to? Kalau kita tolong dulu. Bagini jo, umpama torang dua yang menyaksikan to. Ta mo bilang, "Siska, ngana live. Kita tolong." Batelfon pemadam. Live rabu-rabu supaya orang pe lia, mar iko jang talalu panjang, se mati jo. Iyo. Supaya dong so mo datang. Orang so tau. Oh, iyo, cuma rabu-rabu kan. Iyo, rabu-rabu. Oh, iyo, live rabu-rabu. Ini terjadi, misalnya, terjadi longsor atau kebakaran di sini. Napa kita sementara berada di sini. Oke dang, bagitu. Kalau boleh ada pertolongan, kita so mo kase mati di live. Betul. Karena kita mo bantu. Ah, boleh bagitu? Iya, boleh bagitu. Betul, betul. Sama deng kalau misalnya ada yang ja bingung dorang kalau kecelakaan, Tante Tin. Ada yang langsung mo angka. Ada yang tako mo angka. Ada yang tako. Yang jadi saksi. Itu le. Bukan jadi, jang salah angka. Oh, iyo kang, betul. Kalau orang so terkapar, musti pake apa, tandu kang? Iyo, apa itu depe nama? Iyo, jang dia patah atau apa. Iyo. Serba salah le kang. Batelfon. Hubungi saja kepolisian setempat to. Atau tu call center. Call center 112. Nanti dorang telepon ambulans. Iyo, betul. Iyo, iyo. Jadi katu, aduh, ini hal-hal yang setiap hari kejadian pa torang, hal-hal yang torang nintau mo bagimana. Ada langsung, kadang kok kalau orang panik to, betul. Capat panik, panik, so nintau mo biking apa. Kebanyakan panik, itu panik itu ja biking orang lupa mo buat sesuatu. Iyo. Sama deng kebakaran, Tante Tin. Iyo, betul. Pa torang tu baru-baru kwa ada se panas mentega, biasa mo biking adonan to. Kong ini om so nda lia, tu mentega so nae. Oh. Jadi so baasap skali. Baru kita rasa bagimana tu kondisi. Kote tu orang kalau di dalam rumah ada kebakaran, nya tabanapas. Iyo. Iyo, kong mo banapas, so siksa sampe di tenggorokan. Karena ketakutan itu. Heeh, so panik, so apa, padahal nyanda terlalu parah bagitu dang. Bagimana? Ternyata kote, ya itu no, kaeng basah, tutu di tampa bakar. Nda usah angka-angka. Kita pernah terjadi di rumah lagi, to? Ta sementara ploni cucu. Ta pe kaka deng ta pe anak di dapur, dan sementara itu waktu apa, da mo masa apa sto. Nah, talupa lagi. Ada orang bapesan ayam lalapan waktu itu. Orderan. Nah, kong pake kompor yang besar dang, yang kompor gas yang besar dia pake di rumah makang yang depe api pe banyak itu dang. Menyala kencang sekali. Kong ada kote kase los, kong dia bajala basar skali. So sampe di torang pe bofet yang di atas bagini. Aduh, langsung ambe karung bagini, bagini, bagini. So bagitu, kita dari anak kacili kita putar bagini, kong taga tu api basar. Kita cuma bagini. Aduh, tolong, tolong, tapi anak main. Kita bilang, "Hei, hei, co cabu tu gas, cabu." Cabu dulu. Cabu iko mati. Batenang. Dia begini, "Mati, jangan tu ade. Cabu tu gas itu, cabu." Iyo. Depe cabu langsung mati. Jangan panik, no, kang. Lain so pi ambe karung, so pi ambe aer. Ta cuma baputar bagini, tu anak boleh lepas. Iyo. Ta baputar, cabu tu gas, langsung. Betul. Aman. Aman, tentram. Jangan panik, no, pokoknya. Pokoknya jangan panik. Kalau berani panik, udah. Nah, kong ujang-ujang bagini, jangan torang cuma panik, waspada tu banjir, Tante Tin. Buktinya ada kebakaran, tu tadi tu. Iyo, kebakaran. Ada macam-macam. Cek ulang kompor, tu listrik-listrik. Karena banyak kali ujang-ujang ada kebakaran. Mo kaluar rumah, periksa ada bastrika sto atau ada pasang kompor. Pokoknya torang harus periksa tu, kalau boleh cabu itu stok kontak listrik-listrik, to. Kadang kan itu torang nyanda, so kurang capat-capat, torang lupa. Jadi harus waspada, tetap inga. Kalau misalnya nda mo capat-capat, terlambat 1 menit, potong. Sapa suruh ngana lama-lama basadia? Buktinya kita nda ja terlambat. Oh, ini dia, ini panutan, panutan, betul. 17 tahun datang pagi-pagi bagini. Padahal jam kerja jam 8. Datang so jam 7. Wah, datang, oh, 6.30, jam 6 lewat lagi. Iya, betul, betul, 6.30. Mulai dari awal. Dari awal. Lebih awal, supaya nyanda terlambat. Supaya nyanda terlambat. Jadi nda ada alasan. Kalau terlambat 1 menit, potong. Potong. Kong ngana nyanda tutu di belakang lagi, potong lagi. Akhir bulan gigi jare. Aduh, kasiang. Akhirnya Banyak potongan. Aduh, no, gawat, gawat, gawat. Oke, torang mo dengar dulu informasi. Kemudian Tin deng Siska mo baca SMS WA di 082195835080. Baru juga boleh di TikTok dan di komen di YouTube. Di YouTube RRI Manado. Oh. Jadi Siska baca di YouTube, kita baca di WA deng SMS, ya. Oke, siap. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado di acara Baober. Selamat pagi bagi yang baru bergabung. Pagi-pagi. Semoga hari ini sehat kuat. Kalaupun sakit, tetap semangat. Iyo. Hati yang gembira adalah obat. Saatnya Siska dan Tin mo baca SMS WA 082195835080 dan juga di TikTok. Jadi torang bahas jo hari ini tentang cuaca. Cuaca. Di tempat Anda bagaimana, toh? Jadi Tin mo baca dulu, Siska di apa ya? Di Facebook. Boleh. Apa di TikTok? Karena di TikTok kan so ja lewat-lewat, toh. So ilang. Ilang-ilang. Jadi Tin musti cari karena torang musti hargai. Musti scroll ulang ke atas. Iyo, musti hargai pa dorang yang so bakomen dang. Pagi-pagi ini dorang bauni TikTok sambil apa dorang ini, eh? Sambil apa, eh? Ini dari Sogel Soup. Semangat Baober, Om Utu cepat sembuh jo. Amin. Boleh mo pake tu bendi? Boleh jo ngoni kontrak. Utu da kase pinjam kwa pa Siska. Sewa pa Siska, eh. Tinggal ngoni baku ator deng Siska. Musti jadi doi. Ini dari Oi Ponto. Semangat pagi. Pagi. Dari tukang bajalang. Selamat pagi, Om. Tukang bajalang. Pambajalang anak. Aduh, kaki gatal, kang. Kaki gatal, ngana. Ada di Facebook ini. Oh, coba, mana? Nova Nender. Met pagi dari Manado, met pagi pendengar. Waktu Lambot hadir menyapa. Semoga RRI jaya terus. Mantap, Baober. God bless you, katanya. Iya. Terima kasih, Nova. Ada juga Nona ini di YouTube. YouTube, Nona Julita Rompas Tondano. Selamat pagi, Baober, Tante Tin. Pagi juga. Cuaca Tondano mendung. Kalu ujang keras, torang pe aer pam kabur. Oh, iyo, sama. Mar kalu pa dari uluna jernih. Apa ini? Tau deh, kalau sto dari, bagi tau, eh. Ada, kalau kata dari mana? Uluna. Kalau pa dari uluna jernih. Oh, kalau dari PDAM, kalau torang di Minahasa, kalau ujang dong kase mati karena PC, ba PC. Betul, betul, betul. Ini ada yang WA. Jadi tu kuncikan tahun baru 2025, Ada pesta kembang api kata. Oh. Di lapangan, oh iya, yang tadi ta bilang, lapangan Sam Ratulangi, Minahasa. Mantap itu, no. Jadi ada tarian kabasaran, tarian katrili, banyak atraksi, maengket, kang. Musik bambu dan musik kolintang. Ta mo pangge no, tapi anak pigi jo no. Ini hari, kang. Jam 3 no. Mudah-mudahan cerah, kang, cuaca supaya boleh mo nae ke atas, aman-aman. Iyo. Lanjut ya. Ah, boleh. Selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober dan Ibu Tin deng Priska, Priskila alias Siska. Kalau di sana sama nama ja bilang, sinama kang. Kalau di sini ja bilang ngaran kata alias sama nama. Oh. Mar kita ejaan Siska. Cuaca hujan ringan, puji Tuhan karena tu 88,2 FM so puli sejak kemarin siang. Terima kasih. Syukurlah. Maaf dari Siska di Minut. Iyo, oke, Siska di Minut. Ini ingin coklat kita. Iyo, eh. Boleh sto mo goyang akang. 88 wilayah Tanggari so satu minggu nda ada, so ada sayang. Buka jo. 88,2. So sembuh. Kemarin dia lagi sakit, batuk, influenza, karena cuaca tidak menentu. Menentu, maka torang pe 88,2 batuk flu. Aduh. Ini, selamat pagi, Baober. Dengan Bagas di Paniki. Halo, Bagas. Cuaca sekarang so semakin sulit ditebak. Kita jaga, ngeri kasiang lia ni papa-papa ja bonceng tiga tu anak pi skola. Nya pake helm le. Iyo, iyo. Tako kwa tu jalan licin karena curah hujan. Minta tolong kasiang papa-papa bonceng tu ade-ade, usahakan pake akang helm pa dorang. Betul. Torang nintau tu ni musibah kapan mo datang. Cuaca pancaroba pengaruh skali saat berkendara, betul. Betul. Iyo. Ini memang musti ulang-ulang, Tante Tin. Kalau boleh le kwa memang nimbole bonceng tiga, itu kan dilarang to. Iyo. So terlalu banyak. Dorang tako mo terlambat, so nda pake helm. Nda, deng itu, salah satu le katu, Siska, apa, menghemat. Kalau ada anak tiga di rumah, dong langsung buat samua. So nda bale-bale, menghemat pengeluaran. Tapi itu sebenarnya dilarang kalau aturan lalu lintas, dilarang kalau bonceng lebih to. Bonceng dua saja, nimbole apa tiga? Dua no, satu di belakang, satu lah boleh sisip di muka. Aduh, kalau basar. Kalau kacili boleh. Itu le. Nah, ini, selamat pagi Baober, selamat pagi Tante Tin deng Tante pengganti Om Utu. Pagi. Aduh. Menyampaikan prihatin atas musibah tanah longsor di Desa Wanga dan turut berduka cita atas meninggalnya dua anak dalam bencana tersebut. Tuhan kuatkan dan menghibur keluarga yang ditinggalkan. Dari Jermon di Bitung. Amin. Terima kasih, Jermon. Like dang ngoni, jang cuma bauni-bauni di TikTok. Iyo, di YouTube. Ini dari Christian Mamuaya. Desa Kali Selatan, Kecamatan Pineleng, ini di TikTok, eh. Menyapa, info cuaca aman-aman saja. Mar so mendung sadiki. Iyo, sama di sini le bagitu. So bamendung. Mana dang tu like, dang like dulu to. Tap-tap layar dulu. Kalau boleh le, kalau boleh le kirim akang ke apa, kamu. Ini kok ada paus badangsa to. Kok ada paus badangsa? Biar kalau ada ikang paus, kirim akang kamari, eh. Dari Dewa Oke 25. Masih di TikTok. Semangat pagi, Baober. Semangat. Selalu semangat walau cuaca kurang bersahabat. Semoga cepat sembuh Om Utu. Iyo. Oke. Om Utu so semangat. Nggak usah pikir-pikir tu saki. Iyo. Kalau justru kalau torang pikir-pikir, malah te lebih saki, to? Iyo, takutnya begitu. Senin so mo siaran kata? Nyanda, so cepat. Dia mo nginap mungkin sampe sekitar satu minggu sto. Aduh, memang dokter sayang sekali. Iyo. Selamat pagi, Tante Siska dan Tante Tin. Pagi. Kiapa kang torang pe kota Manado ini so rawan dengan so nda aman? Di FB so lebe rame tu postingan-postingan korban pana wayer. Iyo. Kalau boleh pemerintah kase efek jera sejera-jeranya itu pelaku-pelaku pembuat pana wayer. Terima kasih dari fans Baober, orang Lota. Jadi begini, kerjasama itu masyarakat. Kalau ngoni dapa lia ada yang jaga rakit-rakit itu, apa ini? Lapor. Pana wayer, ngoni lapor. Ngoni pe identitas dorang polisi nyanda mo bilang. Kemudian ngoni, apa, kalau dapa lia juga ada anak-anak yang pegang itu pana wayer, langsung lapor jo, to. Nda usah lapor pa pala, kage pala basudara deng tu yang da pegang itu, lapor jo pa polisi. Kage. Mar nyanda. Cuma kage. Cuma kira-kira. Ya, ini ada di, masih di TikTok. Jang lupa ngopi, Tante Tin. Iyo, mana dang tu kopi? Mana dang? He, dari masih TikTok, Hardelin Bawatong. Pagi Baober, Tante Tin, Siska, 88,2 so ada siaran. Terima kasih. Ini dari aku aja. Selamat pagi, masih di TikTok banyak sekali. Baober, Tante Tin dan Siska, mo titip salam kwa buat Oma Heni Ladiku yang tiap pagi badengar. Oke. Baca, langsung. Ada lagi selamat mohon diteruskan ke Pemkot Tomohon. So boleh bayar jo Nakon pe gaji bulan Desember 2024. Nakon itu apa, Tante Tin? Orang so suar lelah kasiang, patahang tu gaji dari anonim. Aduh, anonim do. Nakon tenaga kontrak. Iya. Oh, ada le, selamat pagi Baober dari Andre di Tondano. Oh, tadi sudah ini, kang. Turut prihatin. Belum, belum. Oh, belum. Atas kejadian musibah tanah longsor di Wanga, Minsel. Kong mudah-mudahan masalah buaya di Buyungan Amurang boleh ada instansi mo amankan, kang, sebelum ada korban. Terakhir, GWS for Om Utu. Terima kasih. Iya, ini di TikTok. Christian Mamuaya. GWS Om Utu, sukses selalu for Tante Tin deng Siska. Oke. God bless you. Lanjut, Siska. Selamat pagi, Baober, dari Andre di Samrat. Ada mo info dari atau for PDAM Manado, boleh datang perbaiki akang itu bois yang bocor dari kemarin sore di jalan turun-turun Pikat sebelah kiri. Dekat Taman Bunga. Nya ada koma, ta belum berhenti, Tante Tin. Kira-kira baca berita ini. Ada bois bocor kata sebelah Pikat. Terima kasih, Baober, Tante Tin, dan memang kita sering lia ja bocor-bocor di situ. Jadi di mana? Sebelah Pikat, turun-turun Pikat, dang. Ada pipa bocor. Ini masih di TikTok. Minut Ujang, Tante Tin, hati-hati jalan rawan deng kenangan, eh, genangan, kote, gitu. Dapa ingat untuk kenangan, dang. Lanjut, Siska. Nah, ini Arnold di Walangitan dari Bitung. Iya. So lama badengar, mar baru ada kesempatan badaftar gabung di Baober. Salam untuk Tante Tin dan Om Utu, semoga tetap sehat dan diberkati Tuhan. Amin. God bless all untuk semua pendengar RRI juga kru katanya. Iya, ini dari di TikTok. Dari Kristianto Siswoyo. Boleh. Selamat pagi Tante Tin, Mbak Siska. Pagi. Pakde Utu nggak ada nih. Dari Mas Anto di Bitung. Mas, Om Utu lagi di rumah sakit. Oh. Iya, lagi nginap di rumah sakit Mas dia. Itu, eh? Pagi, Baober, Tante Siska dan Tante Tin. Iya. Mengingat akhir-akhir ini ada bencana ataupun ada kecelakaan di jalan yang bisa terjadi maupun tindak kriminal menimbulkan kepanikan, torang masyarakat harus ada kebiasaan positif katanya. Dengan media yang tersedia, masyarakat harus membiasakan kalau ada jadi apa-apa langsung hubungi call center 112. Sama dengan contoh di Amerika dang, sedangkan anak kecil kata boleh mo 911 begitu. Intinya, perbiasakan pertolongan pertama selain tindakan langsung. Secepatnya hubungi call center 112. Torang pe biasa kwa langsung ambe HP kong live dulu. Padahal hubungi dulu pertolongan pertama, baru live FB. Dari Sten Ranotana. Nah, ini Thank dari you, Sten. Masih di TikTok dari Andika Ali. Semangat, Baober. Aduh, Taufik Antai, terima kasih. Oh, iyo. Ini ada video mar belum Makasih ada kirim bunga mawar tertusuk duri. Oh. Tatusuk sampe ta pe hati, eh, da kirim. Pe banyak le. Taufik. Halo, Tante Tin, salam ke semua dari Taufik Antai. Halo, Oke. Taufik. Makasih juga. Taufik di mana itu? Mawar berdurinya. Di TikTok dang. Di TikTok. Ini ada bilang kata, kalau lagi tanggal tua gini, bawaannya sensitif, Tante Tin. Oh, jangan. Dengar suara toke jo sama deng mo tersinggung. Karena kata dia tu toke kan biasa toke, begitu. Pengaruh. Nah, jadi kata boke, boke nya ada doi. Ya Tuhil. Eh, ini di YouTube, di YouTube ada. Oh, ada. Dari Robi Raranta. Selamat pagi, Tante Tin deng Siska. Ya, ini juga dari Ray Aprilio. Pagi. Pagi, Baober, cuaca lumayan buruk. Yang di jalan harap hati-hati dan, apa ini? Jangan jalan-jalan. Sukses selalu, Tante Tin, dari Siska. Oh, yang di jalan hati-hati. Hati-hati. Yang di hati jangan jalan-jalan. Oh, bagitu. Oh, gaga, eh. Yang di jalan hati-hati. Yang di hati jangan jalan-jalan. Oh, baru dengar le kita. Jago-jago dia, jago, jago, jago. Betul, betul, betul. Deng kalau misalnya kok parah bagini tu cuaca, apa, kang, jangan jalan-jalan, di rumah jo. Iya. Selamat pagi. Iya, itu di SMS. Ini di SMS, tabea Baober. Iya. Tomohon mendung abis ujang, Jokowe, karena ini taung ular kayu kong pipa suhu di klenteng tanya nasib, asmara deng keuangan, suhu cuma jawab, ngana musti licik seperti ular, deng tulus seperti merpati. yang jinak. Kong makase kata, karena 88,2 so ada, karena hilang satu minggu. Odo eh. Ah, pe lama kang. So bilang kok ini cuaca nda butul. Itu le. Ini di TikTok dari Femi. Pagi Tante Tin deng Tante Siska. Morning. Untuk Om Utu, cepat sembuh kata. Iya. Get well soon. Pagi Baober, 88,2 so ada. So ada suara hampir satu minggu. Aduh, eh, ulang-ulang dorang kang. Iya. Dia mati. Kendalanya pasti di bagian teknik. Aduh, jangan bilang-bilang, eh. Bulan Februari gaji naik 8%. Apakah cocok lagi? Cocok sesuai kinerja? Karena ini menyangkut pelayanan masyarakat dalam pemberitaan. Baru bulan Januari so bagini, apalagi sampe di akhir tahun. Trims dari Charlie di Minut. Terima kasih. Rasid so senyum dia bilang naik 8%. 8%. Tunggu, Rasid. Tunggu, Rasid. Tunggu petunjuk dulu. Sebenarnya Tin paling suka 15%. Supaya kalau Tin pensiun masuk di gaji pokok. Oh, bagitu dang. Ada lagi ini. Selamat pagi tanta-tanta zaman now. Aduh, eh. Begitu, eh. Oh, dia tahu torang gaul. Oh, iyo, torang gaul toh. Torang dua kwa umur so lat mar muka masih fruk. Napa dia? Filosofi cuaca. Cuaca dapat mempengaruhi keharmonisan rumah tangga. Nah, karena pikir jo sandiri depe arti. Kemain, Papa Given di Pal 2. Given ka Given. Papa Given pe maksud apa ini? Itu mungkin ujang-ujang bagini, jang ja baku mara. Oh. Ada tu tanta deng om, suami istri baku mara dong dua. Kong? So 2 minggu. Maitua tidor bale blakang terus, bapa itu. Bajao. Jadi tampa tidor le yang besar dang, 180 atau 220 le to. Queen, queen. Kong tidor baku di ujung-ujung, to. So musim ujang-ujang karas skali. Aduh, kong depe paitua, duh, so 2 minggu baku mara. Kong paitua bilang, "Ma, biar do baku mara, mar sorong sadiki do kamari." Giliran guntur baku plo itu. Aduh, memang. Ada lagi. Selamat pagi Tante Tin deng Siska dari Frans di Dewan Manado. Kalau bacerita ujang, kita pe kantor di seputaran Transmart memang dingin skali karena dia pe lokasi sangat terbuka, jao deng pohong-pohong. Jadi torang so sadia jaket sama deng astronot pe jaket kata. Kalau nyanda pake tu jaket bagitu, torang so mo dapa influenza, alias mo banapas manggoro. Salam hormat untuk Tante Tin deng Siska juga, salam kiapa ngana pe doi. Aduh, top skali tu istilah itu kan sekarang, kan? Ini Christian Mamuaya di TikTok. Jadi intinya, for torang samua, berhati-hati karena cuaca tidak mendukung. Betul. Sebenarnya semua cuaca juga bagus. Kalau musim ujang, petani suka skali. To mo batanam tanah lombo. Betul. Kemudian, kalau musim ujang, orang yang susah aer suka skali. Supaya apa? Dong mo tampung biar cuma aer hujan. Karena kita punya pengalaman. Apa itu? Waktu ada mati aer lama, kita dapa no aer ujang, to, di pancuran aer ujang. Kong kita, di aer ujang kan baminya itu, Siska. Jadi kita kase panas. Jadi balao-lao dang, baru mandi no. Oh, pernah, pernah kita, iya. Begitu, eh. Pake mandi, ya, kan? Jadi jang iko langsung mandi. Nyanda licin dia. Dapa rasa baminya nyanda, kalau so aer, so lao-lao. Teru, eh, teru pa dia. Ah, teru dulu, kong baru pake, pokoknya pake biking lao-lao dang tu aer. Dong bilang som-som kuku. Lao-lao. Mar Tante Tin, biar le cuaca nda mendukung, kita kalau popoji mendukung, aman sih ta pe hidop. Ah, kalau kita sama jo samua. Popoji mendukung kong, apa, pikirannya nda tenang karena ada sesuatu. Oh, do, iya, betul. Jadi berarti kan apa? Samua. Doi juga tidak menjamin, Siska. Nah, itu paling penting. Jadi, aduh, kita kalau banya doi, ta semua aman. Sapa bilang? Iyo sih. Belum tantu. Ngoni kira orang banya-banya doi dong pe hidup tenang? Belum tantu. Itu dia, ada yang torang yang tahu, kang. Iya. Shalom, selamat pagi tim Baober, ramai di hati. Tante Tin dan Siska dari keluarga Datu Pongo, Pontianak. Oh, Pontianak. Aduh, iya. Baru dengar so lama, ya. Semoga cepat sembuh for Om Utu. God bless for all crew Baober. Iya, terima kasih. Utu cepat sembuh, banyak orang yang doakan. Iya, betul. Semoga lancar-lancar semua. Semua baik itu. Mau pasang ring tinju. Datang kamari torang so mo baku tinju deng Om Utu. So mo baku tinju kalau dia datang. Selamat pagi, Tin deng Siska. Iya, pagi. Dari Ibu Ros Leilem, cuaca somu-somu di sana. Om Utu cepat sembuh. Oke, terima kasih. Iyo, torang nda dapa rasa Tanta Ros pe kukis curut no. Kukis gulung. Iyo, biasa kan ja bajual kwa to. Atau biasa kita pi ambe di apa, di Leilem. Oh. Ku. Waduh, depe arti apa itu? Capus meyaku. Apa? Dia bilang, apa itu? Dia bilang, ca apa, ca kuman, ca melep, apa, nyanda kerja deng apa. Ca tumawoi. Biar deh, kita tatawa-tatawa jo biar dia mangarti. Selamat pagi, Baober. Boleh tanya? Iya, boleh. Dapa info dari teman di Tomohon, ada Koperasi Garuda Yaksa Nusantara, program dari Pak Presiden Prabowo. Katanya tanggal 6 Februari ada sosialisasi di Tomohon. Mau tanya apa itu betul? Ibu Keti Airmadidi. Oh, nanti jo torang mo cari tahu dulu, ya. Karena kalau torang di Baober, sebenarnya nda ja menjawab pertanyaan dari pendengar. Cuma kase masukan, kase komentar, kase saran. Tapi kalau pertanyaan, torang nda siap menjawab, tapi kalau torang tahu, tong jawab. Tapi kalau hal ini, musti tanya. Torang belum sampe di situ, belum tahu. Sapa tahu boleh katu hadir kang di Forum Kawanua nanti to, minggu depan atau kapan, 6 Februari kwa. Di YouTube. Ada? Dari Abdi Negara. Oh, berarti dia ASN. Sama dang. Salam. Dari orang Minahasa, cukup cuaca yang jo yang buruk kata. Mar torang pe hubungan deng sesama, keluarga, rekan kerja, betul, kolega tetap hangat terjalin. Setuju sekali. God bless Baober. God bless you too. Itu. Kita setuju sekali itu, Tante Tin, karena menghindari konflik lebih bagus kwa to. Apa dang? Daripada mo bakonflik. Mo cari teman paling susah. Cari teman satu itu paling susah. Tetapi kalau cari musuh, 1000 pun gampang. Betul, betul, betul. Jadi torang mengalah jo. Mengalah jo. Mengalah kok nyanda rugi kwa, nyanda. Sama deng torang pe prinsip di rumah, Tante Tin, kalau ta boleh carita dang. Ajus dia bilang bagini, "Baku saling bikin nyaman jo." Ih, kita di rumah begitu. Oh, iyo? Ta ja bilang, nda usah saling mengganggu. Torang begitu, ta ja bilang pa dorang, pokoknya selama torang masih nyaman-nyaman, aman-aman, beking jo aman tu di rumah, enak skali torang. Iyo. Kadang tong so dudu, anak-anak cucu so dudu, kong tatawa-tatawa. Enak to torang pe suasana di rumah. Gitu. Nda tu sadiki dapa veto. Ah, nda, nyanda, kita nda, jarang. Anak sandiri apa salah sadiki langsung veto. Nyanda, nyanda. Toh? Rupa tu cucu jua nda iko pidato bahasa Inggris baru-baru. Aduh, gaga skali. Jadi, ta bilang pa dia, pa depe mama, "Jang ganggu pa dia, kase biar." Karena dia ada mo belajar, ada mo to, ada mo tampil, jadi torang nda pernah ganggu pa dia. Oh, biar jo. Canggih. Canggih Juan pe oma ini, sayang-sayang, no. Juan itu, dia pe bahasa Inggris otodidak. Oh, iyo? Nyanda iko kursus. Iya, nyanda les. Torang kage. Dari pertama dia di sekolah, dia bilang, "Oma, beking," kalau kok pidato dia suruh pa kita tamba-tamba, "Oma, tamba akang ini, ini." Oh, nanti Juan, dia translate. Nanti Juan salin ke bahasa Inggris, karena Oma kalau bahasa Inggris 5 terus di sekolah. Jadi dia salin ke bahasa Inggris. Jadi waktu dia iko pidato bahasa Inggris, kan depe mama heran-heran di sekolah. Kong dia, "Juan sudah?" "Sudah, Oma." Deng kelas 1, kelas 2, kelas 3, Juan juara dua. Wih. Kemarin di, apa, tingkat sinode remaja, dia pe nilai 87,07. Keren sekali. Sapa yang kase ajar dia pe gaya? Ah, dia kan di rumah belajar. Kalau dia pe pidato ada yang kita tamba-tamba. Oh. Cuma ada dong pe kaka pembina remaja yang kase ajar. Depe gaya mo bagimana, bagimana, depe kaka pembina. Itu katu, kalau di rumah le nyaman. Iyo. Kalau nda nyaman, bagaimana dia mo latihan? Dia mo belajar, mo latihan. Kok kurang dapa mo veto? Itu le. Anaknya akan tenang. Betul, betul, betul. Jadi tergantung bagaimana torang. Ini di TikTok. Ada? Dari Sarah. Oh, selamat pagi, Tante Tin, Baober. Pagi. Jadi alarm pagi mo pi kerja, kata. Jadi kalau papa so putar itu, so mo bangun basiap-siap. Oh, iyo. Harus terima kasih pa papa. Kalau papa nda putar, terlambat. Banya yang bagitu, Tante Tin. Iyo. Dorang dengar Baober karena dong pe orang tua ada dengar. Kang. Itu anak-anak Tondano, SMA Tondano datang kamari, kong rame skali. Datang bikin apa? Mo cari pa Tante Tin deng Utu. Dorang cuma badengar depe papa deng mama putar. Oh, ini di YouTube. Sekolah. Lisya Tampi. Iya. Selamat pagi. Pagi juga. Tante Tin deng Siska mo bilang Om Utu cepat sembuh. Amin. Iya. Duh, banyak dukungan Om Utu ini. Banyak dukungan. Utu, jangan takut, jangan kecewa. Karena ini so yang terbaik, toh? Betul. Harus seperti itu. Yang penting tu pikiran kase batenang. Nyaman. Masa ngana ja bilang pa pendengar, hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah, keringkan tulang. Patah kalau patah. Kong ngana mo bapikir, ya nda usah. Iya, iya. Torang mo ring tinju nanti, kang. Iya. Nanti Utu datang, torang so main tinju. Aduh, Banyak dapa rasa do, Tante Tin, torang dua da bacarita ini. Jadi katu itu. Jadi torang selalu mengingatkan kepada pendengar, Baober penonton, toh, di TikTok, di FB dan di YouTube, supaya berhati-hati karena cuaca tetap berubah-ubah, pancaroba, berubah-ubah. Torang harus hati-hati, tetap waspada. Kong Mo berteduh le, lia-lia. Kalau mo berteduh lagi di bawah pohon, lia-lia. Iyo. Kong tu pohon so pe banya depe cabang-cabang kong so kering. Jadi torang musti lia. Tapi jangan ngoni berteduh di bawah pohon tomat. Nyanda mo berteduh itu. Apa dang? Nda usah, kurangi mobilitas, no, kalau ujang keras-keras. Jadi ada tu om dia berteduh di pohon besar sekali to. Dia dudu, dia tatidor. Aduh, kong ciri dia pe buah. Kong dia lia-lia bagini, aduh, seandainya dang, ini buah ini durian, bukan main kita akan mo menikmati dang, to. Oh, iya. Serta dia tatidor ulang kong ciri di kapala. Ya. Kong dia bilang, "Untung bukang durian. Kalau durian, so pica ta pe kapala." Betul, kang. Boleh. Betul. Dari sudut pandang balia sebenarnya, Iya, kang. Betul. Jadi, nyanda usah kalau so jadi, so itu no, bukan seandainya, toh, berandai-andai. Berandai-andai boleh. Tapi rupa itu, kalau dia ciri di kapala kong durian, Sakit bocor. Sekali itu. Bae, bukan durian. Oke? Oke. Bagitu jo. Bagitu jo. Jadi, waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih pendengar, penonton RRI di acara Baober. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.